5 and go westbound. Mulle nii meeldib see. Alati ma mäletan, kui 90. Lõpus või sõpradega peale kooli hakkasime GTA-d mängima, siis vaatasime, kes kõige kauem elus püsib. Väga lahe aeg. Lihtsalt cheatid peale ja siis tegelikult isegi ilma cheatideta mängisime, siis kuna internet ei olnud väga laialt levinud, siis ei olnud nagu võimalik, et cheat väga teada saada, ainult siis ajakirjadest. Ja kuna ajakirjad on siia maani väga kallid ja nagu mäletate, siis 90. Lõpp oli suhteliselt raske raha kottidele, et siis ei olnud võimalus ka neid ajakirjad. Central.
Buster!
Come on.
good look. We got you. Cover me. I always lose them. People, activate the area now. On foot. Hit the deck. I'll get that shit stained by myself. We gotta regroup. I want this area clear. You ain't going nowhere. We got you pinned in. Back up! I can't! Get out of the ground!
U.S. Army airspace. Divert, or we will take you down.